Oh, nan den bilang buyuang batiar. Oh, basalam cando jo keri, oh, bakri tinggalah dolu, Pulau Talam, Pulau Tarika. Katigo pulau bantuak taji, jawek salam keri katingga, ambo cubo bajalan di medan kini. Oh, nan balayia molah babelok-belok, balabuah dakok nan tanang, nan ka pai ati indak elok, nan ka tingga darah indak sanang, Singgalang tadanga runtuah, urang babaliak inggo jalan, nan ka pai jo ati rusuah, nan tingga payah mamikiakan. Oh, nan den bilang lai cando molah batiar ko, keri tingga di loket oto, nan batiar jalan samo sorang, bajalan onde di kota Medan. Nan maalun batiar jalan, nan talitak taletai-letai, bak kacang jalang gunuang, talitak talalai-lalai, nan cuanggang manjalang gunuang, lai kapek kapuak sawarang, tangah dibajak sadang oteng iari. Nan tadayuak pinggang nan lamanyo, wayun letang lah pulang pai. Bajalan samaso itu, maalun buyuang batiar, den bilang dagang di sinan. Ka mano ado ampu kaki, nan ka sinan batiar jalan, nan den bilang dagang di sinan, ari badarok den Nabi juo, nan bajalan di kota Medan, tiok ogang sudah ditampuah. Tiok kelok nan bajalani, kanyo bujurnyo balintangi, dek lamo jalan ka bajalan, dek lamo puta ka baputa, dek alah tangalah manggarakkan. Tasorong ka jalan molah kini, masuak kampuang nan batamu surau sabuah. Oh, kalau den bilang gadang surau, gadang nan indak gadang bana, ketek nan indak ketek bana, kenang-kenangan gadang surau, aia janiah ikannyo jinak, eh. Ko maliek aia ko janiah, maso itu takana dek tiar nak sumbayang salamo dalam parjalanan, lah gacok sumbayang tingga mak, eh. Sumbayang zuhurnyo ateh surau, abang daolu mangkok kamat, takabia mangkok ka sumbayang. Oh, tiok kelok dipasang niat, mintak bacarai jo nan malang, sumbayang ko limo wakatu, madok ka Ka'batullah, untuang urang iyolah tantu, untuang tiar ka baakolah di. Nan maalun batiar ka dietong, sudah sumbayang inyo duduak-duduak bamanuang ateh surau, ari batambah. Oh, patang juo di. Oh, dek lamo duduak molah ateh surau. Oh, tibo pareman barampek maso itu. Oh, den bilang pareman nan barampek, nan sorang anak Kota Padang, nan sorang anak Pariaman, nan sorang anak Ramaninjau, nan sorang urang Kampuang Tiar, iyo kan anak Bukik Teh. Siapo namo anak Bukik Tenggi? Si Masri namonyo kini. Imas bakato ka Batiar, "Ndeh kawan sadang bamanuang, dari mano ko kawan tadi, apo ko sabab ka bamanuang?" Nan manjawab lah buyuang mulah si Batiar, apo katonyo maso itu, "Dangakan bana jaleh-jaleh, mangko ambo duduak bamanuang kampuang nan dari Bukik Tenggi." Oh, maalun Masri maso itu mandanga urang kampuang inyo, mandanga anak Bukik Tenggi, nan Imas jalan sakali, nan ka mano si Masri jalan. Ka lapau nasi ditujunyo, nan nyo bali ramah sabungkuih, nyo bao aia maso itu. Ondeh kawan dangakan molah, kini co iko molah di kawan, makanlah dolu ndeh kawan, sudah makan beko lai basijarah, itu katonyo lai si Mas kini. Nan mandanga kato co itu, nan manampak nasinyo nan datang, aia mato ampia sakali tabayang mamak kanduang inyo sadang di rantau, mak urang lai ibo, mak eh. Oh, dek mamak awak diusianyo, dek ula kabau ilang sikua, eh. Oh, nan lah makan inyo di sinan, maalun buyuang Batiar, ari badarok molanyo kini, abih juo nan sudah makan samaso itu. Oh, nan nyo agiah rokok sabatang, maisok buyuang Batiar, rasok mandulang ka udaro, jagolah dewa dalam tubuah, eh. Ho Imas bakato bagulambek, ndeh kawan dangakan molah, siapo namo jo gala, di ma lah dusun jo nagari. Oh, apo sabab pai marantau, curak-curekkan bakeh kami, bilang bilikkan bakeh badan, nak sanang ati nan di dalam. Mandanga lai kato molah rupo itu, manjawab inyo di sinan, ndeh kawan dangakan molah, kalau itu nan kawan tanyo. Oh, ambo banamo molah si Batiar, kampuang di kota Bukik Tenggi, ambo anak yatim piatu, bapak indak bamande indak. Bapak mati, mande lah mati, tingga jo mamak kanai usie makawan, ei. Dek ulah kabau ilang sikua, bo tausie. Oh, dari kampuang-kampuang ndak buliah ka diuni, co iko lah nasib anak yatim. Co iko nasib anak tak bamande, kabak jo loyo kawan ai, kacang panjang kabak jo balam, padi raba kabak jo urang, anak hondak bari induak. Oh, co iko nasib badan ambo nyo kawan ai. Mandanga kato Mula rupo itu, manjawab Imas Bagulambek, apo katonyo Mula kini onde tiar dangakan Mula, kalau co itu keadaan, kalau co itu nan tajadi di siko tiar tampek tingga kami barampek ka bakawan lah balimo cando jo Batiar. Oh, janganlah ragu si Batiar, makan kami makanlah tiar, marokok kami marokok tiar, anak Jawa pandai baranang. Podong kaki dek buayo, ka tatap Batiar lah dek nan sanang, kami manangguang resikonyo. Kato sudah rundiang salasai, ari badarok abih laju, indak dirantang lai panjang bana, ka den bilang dagang di sinan. Nan mandanga kato co itu, nan manjawab Batiar lah kini lai, kalau pilagam den kaba lah belok, ka tuko lai ranah lai dalam lai padi lai, kalau co itu lai nan ka den elok lai, baru lah sanang lai dalam ati. Maningka na Kota Padang, ondeh kawan dangakan molah, bia jo ambo si Batiar, ambo kan lai pandai tukang kayu, diaja Batiar jadi tukang. Oh, maningka anak Pariaman, bia jo ambo si Batiar, ambo kan pandai tukang batu, diaja Tiar jadi tukang. Maningka sakali anak Maninjau, apo kato molah anak Maninjau, ondeh kawan dangakan molah, tukang kayu, tukang batu itu bukan karajo ringan, itu karajo nan paliang barek, bia jo ambo si Batiar. Kalau jo ambo si Batiar, kok siang kito buliah lalok, kok malam baru ka mancari, mancatuik karcis nan di pangangguang. Maningka lai cando molah kini buyuang si Masri, ondeh kawan dangakan molah, dangakan bana jaleh-jaleh, tukang catuik tu deh iyo bukan ringan. Itu nan karajo nan paliang barek, basasak-sasak sanjo-sanjo, baondo-ondo tapi pangguang, kadang-kadang sampai baju cabiak, kadang batenju molah awak, ndak patuik karajo Tiar rupo iko, Tiar kan kuniang lansia pulo. Bia jo ambo Batiar ko, ambo kan lai manggaleh kain. Diaja Tiar manggaleh kain, kok nyampang utang ndak tabayia, bialah ambo tangguang jawab. Ambo bukak tabuangan kepeng, kok nyampang utang ndak tabayia tu, katonyo si Mas kini. Mandanga kato rupo itu, bulek ka Tiar molah kini baso Batiar. Ojo si Masri. Ari malam inyo lah lalok, sakalo lalok ari siang. Oh, ayam bakukuak manjagokan, lah den bilang pareman kini, ari pagi pareman jago-jago lalok sumbayang. Oh, buah mak ei. Sudah sumbayang molah pareman, minum sudah minum dagang di sinan. Oh, nan den bilang molah samaso itu, ari badarok den Nabi juo, ari pagi pareman jalan, tukang pai lai bakarajo. Oh, tukang batu lah pai pulo, tukang catuik lah rari pulo, si Mas bajalan lai jo batiar, iyo ka toko jambuang, iyo ka kadai. Oh, induak samang. Oh, nan bakato molah si Masri ko, ndeh yo nduak samang, dangakan molah iko nan kawan dari kampuang, agiahlah utang ari kini. Jangan nduak samang ragu bana, kok nyampang utang ndak tabayia, bialah ambo tangguang jawab nduak samang. Oh, ruponyo Imas ko lai kasayangan induak samang, bakato nduak samang kadai, ondeh Mas, dangakan molah. Oh, dangakan bana jaleh-jaleh, barapo utang apak agiah mana, eh. Maden bilang dagang di sinan ari badarok den Nabi juo, sainggonyo buyuang Batiar lah tacatat namo di buku gadang, tasurek namo si Batiar. Oh, diambiak candonyo galeh, dasar kain diambiak kini, kain panjang tabao rendong, kain saruang nyo ambiak pulo, kain paneh indak ka tingga, dasar nyo ambiak dek Batiar. Indak nyo gamang si Batiar, awak biaso jo mamak tagak di toko, kini den bilang maso itu nyo piliah ragi dek Batiar. Ari badarok molah den Nabi juo. Utang tacatat maso itu, mulai manggaleh si Batiar. Oh, maklum Tiar baru di Medan. Oh, nan den bilang Batiar kini, ka mano si Mas manggaleh, ka sinan Tiar ko pai. Awak baru di Kota Medan, balun tantu simpang siurnyo Kota Medan, balun tantu lekok likunyo maso itu. Baitu Itu bana demo lah kini, ka mano si Mas manggaleh, ka sinan Buyuang batiar. Kadang kan dapek nan sasuku, kadang kan dapek nan satali, sakadar amas jo rokok, lai dapek di kota Medan. Baitu bana dek maso itu ari badaro abih. Ayu di. Sanang ati indak tabado, den bilang Buyuang si Batiar, urang awak kalau ka rantau, saminggunyo bodoh di rantau. Sudah itu inyo lah cadiak, baitu bana maso itu. Olah pandai manggaleh sorang mak ei. Olah bisa manggaleh sorang, lah jaleh simpang siurnyo kota Medan, lah jaleh lekok likunyo maso itu. Oh, tapaso manggaleh samo sorang, kok lalok taruih ka di surau, inyo balimo ka bakawan lalok di surau. Oh, kalimonyo, ei. Abih ari baganti ari, taruih batiar ka manggaleh. Oh, nan ari badaro abih. Oh, malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka dirayie, antah malang antah nyo mujua, lah malang tibonyo molah tu kini. Oh, dek batiar baa bana ka malang tiar maso itu, den bilang samaso itu. Oh, ari kan lai, oh, mak, bulan baru. Oh, tanggal 1 wakatu itu, pagawai lah sudah tarimo gaji, tapi den bilang si Batiar gak salai kain darang ago. Gak salai baju molah kini, tarang bali bamanuang, duduak samo sorang, tali alui buaian laju, tagelek bungo dalam bulan, kepeng abih kain dak laku, bamanuang tiar di kadaian. Oh, bamanuang lah inyo samo sorang, indak tabado ibo ati, lah bagian jo alah ramas ka dibali. Oh, jo alah kini rokok dibali, co iko nasib panangguangan. Indak tabado lai buati, indak tatalo-talo lai, yo bak manalo pinggang karang. Indak takao-kao lai, angok di badan o raso ilang. Ka baa nasib si Batiar bamanuang duduak. O di kadaian. Oh, nan mangapo lah duduak di tanjuang, lalu mamandang ka tapian, mangapo Batiar ka bamanuang tatumbuak aka di ei. Ajo bagian. Indak disangko rigo-rigo pipik sinanduang makan padi. Indak disangko caro iko pisau di tangan malukoi, diak kanduang ei, diak kanduang ei. Sadang bamanuang, manuang juo, sadangkan inyo duduak bamanuang. Tabayanglah kota Bukik Tenggi, indak tabado ibo ati, kok santano mamak lai ndak berang, balun co iko nasib bangadan, balun co iko. Oh, panangguangan.